Ò, madama Rata, que cèrques? De bolets? Mièg de febrièr, n'es pas un de bolets, tu. Non, aüra es la sason dei... Non, ti laisse cercar. Un, rigatge d'oncian. Doi, duerbis lu uelhs. Tres, cèrca ben. Alora, ves ren? Eh, vei d'èrba e de gòdo. Eh ben, siam pas arribats, eh. Ti plas la vinaigreta? Oui, segur mi plas. Ti plas de manjar una bòna meleta? Eh oui. Ai capit, cau que cèrqui d'òu. Ma non, cau que cèrques aquò. E un còup que n'as vist un, as la color. Podèm cercar cadun dau sieu costat. Mas cen qu'es, madama Rata? Es per faire un maçon de flors? Coma? Ma conoisses pas? Ò! Dau bòn! Es per manjar, non? Es d'espargos sauvatges. Regarja ben. Dau bòn? Es la sason? Eh uèi, non, siam pas aquí per carnaval, eh, ò. E anem pas passar tres jorns per cuelhir aquò. Alora bolega-ti un pauc. Va ben que plòu pas, mas si saup jamai, de tota aquela nèbla, eh. E lo tiu ponch metèo? Eh, tant que li siáu, lo ti mandi, eh. Deman s'arranja per quauque jorn, un chic frei, mas siam d'ivèrn, non? Avèm augut de nèu per lo congé dei pichons. Que vòs de mai? Aüra basta de blaga, que d'aquí un moment n'i a d'autres que venon cercar lu espargos sauvatges, eh? E adieu la meleta, eh? Tè, regarja aquò. Que plasir anem si faire, ò. Eh, bòna, eh? Ciao!